¿Estás bien? Rebeca, ¿estás bien? Sí, estoy bien. Rebeca, hija, ¿qué tienes? ¿Qué te pasa? Nada. ¿Cómo que nada? Confía en mí. ¿Qué tienes? Anda, pequeña. Estoy embarazada. ¡Ah, un bebé! Tienes que decírselo a tu mamá. No, no lo puedo decir a mi mamá. Confía, confía. Cuenta con mi apoyo. Mira. Una madre siempre escucha. No, no te puedo ayudar. Mamá, por favor. ¿Qué piensas hacer con un niño a esta edad? No sé, por eso te necesito. ¿Y tus estudios? Mamá, no sé qué voy a hacer. ¿Tu novio se va a hacer responsable? No, me dejó y no sé dónde está. Lo siento mucho, pero no te puedo ayudar. Echaste a perder tu vida. ¡No puede ser! ¡De esta manera me paga! Señora, un bebé es una bendición. ¿Cuál bendición? Solamente es una niña. Pero usted está para apoyarlos. No, no puede. Mucha responsabilidad más para ella. ¿Mamá? ¿Qué quieres? Es que ya tengo novio, mira. ¡No quiero ver nada! Señora, usted está para apoyarlos. ¿Y tú qué vas a saber? ¿Solamente eres una sirvienta? Es que me preguntaba que si me dejabas salir. Sí, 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 vete donde quieras. Vete a jugar. Señora, muy mal, muy mal. Tú vete a hacer el quehacer, que por eso te pago. ¿Qué hice para merecer esto? Hola, tú debes ser Luna, ¿cierto? Sí, soy yo. ¿Cómo estás? Todo lo que me has contado, qué difícil es pasar por lo que tú estás pasando. Yo he venido a llevarte a un lugar mejor para que todos tus problemas se olviden. ¿Ves? Deberías de ser como tu hermana, que se junta con niños de su edad. Pero déjame le pregunto a mi mamá. No seas ridícula, solo acompáñame que todo va a estar bien.
las estrellas en el cielo y los actores en el set. Mi vocación.